Chipurezidenti cha anthu osauka kuno ku Malawi, ngakhale chili mu nyengo zovuta, khaya kumangidwa, khaya kumakhoti, koma chikupitirizabe kuwauza Malawi chilungamo, kuwayimirira Malawi mopanda mantha mu dziko langa la democracy. Ndipo ndizapitirirabe kulankhula zochitikazo mopanda mantha, chifukwa ine sindimaopa konse. Dziko la Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri, chifukwa kuli atsogoleri amene amaoneka ngati ndi anzeru, koma nzeru zonso alibe. Ena akusangalala kwambiri ndi kuthesedwa kwa mulandu wa Saulos Chilima, kumaona ngati kapena awina juga, kumaona ngati awina jackpot. Koma ndafuna ndibwerezenso kunena kuti a UTM akanakhala anzeru, akanapitirira ndi chiganizo chokuti Saulos Chilima akayimbidwe mulandu ku khoti kuti chilungamo chiziwike. Chifukwa kumbukirani, mbuyomu munali milandu ya akuluakulu ena amene anaabapo chimanga, anaabapo majenereta, anaabapo zokhuza zosiyanasiyana za boma, pakana matrekita, koma amatchulidwabe kuti ndi wokuba. Zili zikusiyanapo bwanji ndi mulandu umenewu, umene sanachite consult ngakhale komiti ya ku Parliament ya Legal Affairs komanso ACB, kungopanga chiganizo paokha kunena kuti afuna athese mulandu? Ndi ofunika Malawi muzizifunsa mafunso. Komanso inu a UTM amene munapita mu street ndi kukasangalala ndi kuthesedwa kwa mulandu, nthawi zina osamavina nyimbo nyimboyo isanayambe, komanso nthawi zina kumafasa nyimbo ija ikayamba usanayambe kuvina, kuti uziziwa kuti kodi wani chilankhulidwe chili mu nyimbomu ndi chilankhulo chanji, komanso nanga chamba cha nyimboyi ndi chamba chanji? Chifukwa mukhoza kuyamba kuvina koma musakuziwa kunena kuti nyimboyo ikutanthauza chani. Ndikanakonda inu a UTM musathamange kusangalala, chifukwa anzanuwa akukupusisani. Muzifunse kunena kuti nthawi yonseyi mtsogoleri wanu wakhala akupita ku khoti, chapangisa kuti iwo aja akachite withdraw mulandu uja ndi chani? Mwina ambiri simukudziwa, mulandu umene ujawo ukanaoneka kapena ukanafika pa chimake pa mponda chimera pa 10 pano Lachisanu, pamene nonso pano wina akanagwa chagada joka atamufera m'manja. Nde ataona zimenezi anaona kuti, o, apapa tipusa, tiyeni tithamange tikauchose mulanduwu, tioneke ngati ife tikumusamalira Vice President. Kumbukiranitu kunena kuti kantima kakuoneka ngati akumukonda kakanayamba nthawi ija pamene anatumizidwa akuluwo pa Dodoma kuti akaone mwambo, akakhale nawo pa mwambo wa unity ya kumeneko, okumbukira siku limene kunakhala mgwirizano wa madera osiyanasiyana mu Tanzania. Ndi pamene inu mukanazifunsa kuti mafunso kuti, kodi lero wakoma liti munthu yemoja analandidwa mphamvu uja? Lero liwakoma munthu uja? Koma inu mukuthamanga ndikumakachita celebrate musakuziwa kodi celebration yanuyo ndi chani. Anthu amene ajawo akukutakatani, ndipo iwo aja anaona kuti maumboni onse amene ali ku khoti akusonyeza kwa bwana wawo, ndipo bwana amene iyi ayaluka. Ndi chifukwa chake anaona kuti Chakwera sayaluke, tiyeni timuteteze, tianamize anthuwa kuti mulandu uja tawuyimisa. Ndi chifukwa chake ife amene timakonda dziko lathu ndipo timangolankhulapo mosayang'ana nkhope, tinanena kuti inu mukane, chifukwa sogolo la mulandu umenewu ukuyenera kuti sonawo aja a Legal Affairs Committee of Parliament ayikirepo mulomo. Komanso a ACB ayikirepo mulomo amene sanachitidwe consulted. Ndipo ngati a ACB ali anzeru, ngati ACB ili anzeru, ikuyenera ichite zinthu ziwiri. One, alembe statement yosonyeza kuti iwo amachita ntchito yawo independently, samalamulidwa ndi munthu, they are independent. Akuyenera aziwise mtundu wa Amalawi kuti iwo chiganizo chimene chichi sakugwirizana nacho. Tikunenatu a ACB ngati alipo, ngatidi akugwira ntchito imene Amalawi anatuma. Unfortunately, mwina tikoza kukhala ndi ACB imenenso isakugwira ntchito mwa independent. Ndiye ngati ACB imagwiradi ntchito yawo mwa independent, ikuyenera izichite disown ku nkhani imene yochita discontinue mulandu wa Saulos Chilima. Komanso mukanakhala kuti ndinu anthu a integrity yanu, anzeru, ndiye kuti a ACB nonse mukanachita resign, chifukwa ndiye kuti akukuchitani demean ofesi yanu yokuti muzilimbana ndi katangale. Izi zikuchitikazi ndi mafilimu. Ataona kuti mulandu uja, mapepala, maumboni akukhuza purezidenti, ndi pamene anafuna kuti amunamizire kunena kuti ayi ayi, mulandu umenewu tawuyimisa chifukwa cha security reasons. Abale anga, ndinakuwuzani kale kunena kuti anthu awa ali ndi plot. Mmene anaona iwo kuti purezidenti wawo akugwera kuzenje, ndi pamene anapangana kuti tiye tiyimise mulandu. Ndiye chiti chichitike mukuchiziwa, koma ali nyodo. Ku Malawi ndiye kwaphweka. Kuteroko akufuna amuchite endorse Chilima. Akamuchita endorse Chilima kuti ayimirire alliance, ndiye amuzere kumbuyoko, akamung'ambe, akanene kuti amenewa anakwanisa ma term awo, sakuyenera. Ndipo akapita ku khoti sikagwiranso iyayi, chifukwa kumene koko sizikayendako. Ndiye popeza baja wawoyo anamusankha kale, anamuchita endorse kale, akangopitiriza kuti ati ayimirirenso alliance iyo ndi yomweyo. Kuvina dansi record musakuiziwa, kupupuluma. Tinakuwuzani ifeyo, timanena ifeyo nthawi zonse kunena kuti Amalawi musamapusisidwe ndi andale. Andale ndi anthu osafuna kuwakhulupirira. Lero mwaona okhaokhatu akufuna azing'ambana. Ndipo tinanenapo kuti mbuyomu kunena kuti ngati kuli chipani chimene anthu ati aphane ndiye MCP. Pakali panopa ngakhale ma regional chairman aukira. Pakali panopa mpungwepungwe wavuta mu MCP, kukanganirana makobiri. Ndipo ngati kuli boma limene likuba makobiri anthu ache, ndiye ndi a MCP. Tikunena pano ena amanga nyumba mulilongwemu. A princess, a princessitu amanga nyumba imene akalowa ndi galimoto, galimoto ikumanyamulidwa mu chinthu ina chotchedwa cha ngati chikontena kukafika pamwamba, imangofikira muchipinda. Imenezo amamanga ndi anthu olemera, maiko olemera, koma lero zafika kuno ku Malawi ndalama zitaphweka. Abale, tathamangani, tathamangani amene muli kunja inu, muzaone ndalama zaphweka kuno ku Malawi. Tabwerani, tabwerani. Ngati kuli ziko limene ndalama zaphweka ndi ku Malawi. Anthu akuba mmene angabere, saopa wina aliyense. Uja akatukwana ma Americas uja ndi uja ali ku America, kuwauza kuti abwere kuno azasegula mafakitali a Coca-Cola. Koma ku Malawi ndiye inu tikupempheni ACB, ngati muli madolo, chitani resign komanso mulembe kalata yozichita disown. Unfortunately, mmene ndimayiziwira ine parliament, chifukwa ngati kuli nyumba ina imene ili so corrupt ndi parliament, ndikukayikanso ngati Legal Affairs Committee yo ikanene kuti mulandu umene ubwerere, chifukwa akangolandira kathumba palibe amene ati avomereze, akangonena kuti zimene agwirizanazo zikhale choncho. Koma joka lachisanu lino pa 10, mmene Chilima akati azikalowa iye ku khoti, joka akanamufera munthu wina. Ndiye pofuna kuti asampangise manyazi, ndi pamene asintha iwo kunena kuti iyayi, pa security reason mulandu umenewu watha. Koma popeza inafe sitimamveredwa, timaonedwa ngati ndife ampopangolo, anthu amene sitifunikira muziko, sitingamvesese kapena sitingamvesesedwe. Koma akanakhala madolo a UTM, sakanathamanga kukavina dansi record isanayambe, chifukwa mafana awo akukupwetekani chapasipasi. Inu muzaona ngati akukukondani, kumanena kuti ndiye tayiphula term ija ya 5 years ija ndi yathu. Koma mafana amenewo ndi mamafia, mamafia a MCP, akubandulani kopya, ndipo muzakhumudwa pamene mutavinavina madansi, mutachita celebrate. Ha, muzachita regret. Mukanakhala ena, mukanamva malangizo kunena kuti tiyeni mupite kuja ku khoti, khoti kamasule chilungamo, chifukwa ndi chilungamo chimene chingakuchiteni set free. State House muliko bwanji? Mungochosana ntchito, kumaona ngati enawo ndi amene akumapereka ma information kwa DC. Komanso mungochosana ntchito zifukwa zosaziwika. Ena ndi aja mwapita ku Kang'ombe. Hey, ena ndi aja mwapita ku Capitol Hill. Ayi, muphana chaka chino. Ndalama za Malawi mmene zaphwekera. Bon Kalindo, the DC, mwana.